Rebound na Balsa. Nakatapid. Napunta ngayon. Manipolo. Ang bito. Tumpatyo. Kick out. Barlet. Nakita. Tumaan. Napitan. Bola punta. Kanino? Gibara. Lagot. Kapitan. Bola na pupunta. Manipolo. Tumalyari. Malyari. Bumangga. Inaman. Bukol. Bukol. Lima na punta. Pagayunan. Holding the ball. Pagayunan. Tumalyari. Steal para kay Pancho. Dasas, Barles. Barles, bumangga. Itinira niya, malakas. Bola pupunta kanino? Manipolo. Manipolo ngayon. Manipolo. To number 10. 10 to shoot. Tale. Pumukol. Lagot. Guevara to Barles. Barles to Guevara. Guevara, umikot, umangat, walang ginaman, tagayunan, sa rebound, to Malyari. J-Mark, Malyari, sasayaw, duwa sa pick. Perimeter, short, Pacho, to Ambito. Ambito ngayon. Ambito, di diskarte. To Pacho. Pacho, tumangga, umikot, binalik, Ambito. Itinira niya. Paskol ngayon. Siya naman, bumalik. Nilabas, number 17, Tore, Nagot. Riga, napunta kanino? Barles, number 11. To Ambito. Ambito to Pancho. Pancho to Guevara, binalik. Pancho! Wala pa rin. Guevara. Malyari, to Manipolo. Manipolo, back to Malyari. Tuntore, back to Malyari. Teto shoot, Tore, bumukol. Lagot, rebound, Pancho to Barles. Barles ngayon. Barles, outlet, taas. Sa gitna, pagayunan, to Manipolo, Troy, stop and go. Lagot, rebound, napunta kanina, Pablo, holding the ball. Ibinigay, Ambito. Ambito ngayon, nakawala, sa talaga. Ambito, di diskarte. Hinilaglag, Guevara na. Outlet, steal para kay Barles. Barles ngayon. Bounce pass, Pablo, bounce pass, Ambito. Barles, bumukol. Lagot. Manipolo ngayon. Tumalyari. Malyari, cross, number 1. Listapa. Barles. Barles ngayon. Timubo. Lagot, riba na punta. Kanino? Natapik. Malyari, may tinatawag. To Pascual. Sa kabilang dulo. Manipolo, back to Malyari. Malyari. 10 to shoot. 5 seconds to shoot. Pagayunan. 4-3. Palay butigit. Riba na napunta. Ambito ngayon. Ambito to Simon. Simon. To number 14. Bumukol. Bang! Malyari yan. Malyari. Hinaras ang dalawa. Malyari. To Pascual. Back to Malyari. Bumukol. Lagot. Rebound Pancho to Ambito. Ambito ngayon. Ambito to Pablo. Back to Ambito. Bumukol. Lagot. Rebound. Manipolo. Manipolo ngayon. Manipolo. Steal. At tabay. At tabay ngayon. Butataka. Napunta. Tore. To Manipolo. Manipolo. Simon. Simon ngayon. To Atabay. Atabay. 10 to shoot. Pablo. Bumabangga. Kalabog area. Natabikan. Inbound the ball. To Pablo. Fake. Pablo. Inilaglag. Atabay. Steal para kay Tore. Steal para kay Pablo. Hook shot. Tagad. Rebound. Tapikan. Bola. Mapupunta. Pablo pa rin. Pablo. To Atabay. Atabay. To Pablo. To Simon. Itinira niya. Wala. Pablo. Wala pa rin. Bola napunta. Malyari. Manipolo. To Malyari. Malyari ngayon. Back to Manipolo. To Tore. Back to Manipolo. To Malyari. Open 3. Bang! Simon. To
Pabro, perimeter, Jay, lagod, rebound, Manipolo. Manipolo ngayon. To Pascual, to Malyari. Malyari to Manipolo, to Torre, back to Manipolo. Manipolo sa malayo, lagod. Malyari. Set to shoot, sa ilalim, bounce pass, Torres! Bounce pass, Pancho. To Ambito, perimeter. Inaros ng tatlo. Malyari, nakawala ka sa tatlo. Malyari! Manipolo ngayon. Inilagyan, Malintao, tabay. Number 14, to Pablo. Ako, pagayunan. To Pascual, to Malyari. Outlet, Manipolo. Ambito, wala tayo shot clock. Ambito, itinira niya, lagod, dribble na punta, Pagayunan, Tuntore, Pagayunan, kick out, Malyari. Rosa Verdes, sa gitna, inilagyan, Pagayunan. Number 1. Sa gitna, natapikan, Guevara ngayon. Guevara, to Pablo, perimeter. That is good. Simang yun. To Calma, didiskarte, itinira. Reyes ngayon, to Malyari, back to Reyes, to Salazar, tumukol. Lagod, Rivera punta, Guevara ngayon, to Simon, to Calma, back to Simon, fake, Simon, shot, lagod, rebound, Pablo, to Malyari, fake, open three, back! Pablo, to Sandoval, to Guevara, sa gitna, Duniskan, natapikan, bala na punta, kanina. To Reyes, sa lopos area, bounce pass, Motor, kick out, Reyes. To Malyari, open three, fake. Umukol, back! To Bryce, Barles, babawi. Lagod, dribble na punta. Pascual, to Malyari, outlet, Reyes. Shot is agad, rebound, Barles. Barles ngayon, natapikan. To Malyari, libre, to Salazar. Shot is good. Pablo ngayon, bounce pass, Barles, laser up, lagod, dribble na punta, Guevara, teardrop shot, wala pa rin, rebound, Pascual. To Reyes, to Malyari, sa ilalim, Motol, kick out, Reyes, fake, back, kalapos area, Motol, to Reyes, 10 to shoot, to Salazar, back to Malyari, ngayon, didiskarte, 5 seconds to shoot, to Salazar, to Pascual, to Motol. Outlet, Guevara. To Ambito, back to Barles. Katabikan. Inilaglag, Guevara. That is good. To Pascual, didiskarte. Bounce pass, Reyes. To Malyari, fake. Malyari, shot. Lagod. Barles, Guevara. To Pancho. To Malyari. To Motol, to Pascual, to Salazar, to Reyes, fake, Reyes, shot! Pancho, tatabikan, Guevara pa rin, 10 to shoot, Guevara to Berder, to Ambito, 5 seconds to shoot, Ambito, step back 3, back, Salazar! Bounce pass, Guevara. Shot is good. To Salazar. Lipat ka. Barres ngayon. Bounce pass. Pancho. To Ambito. Pumukol. Nago. Dribble na punta. Pancho. Shot is good. Entry. Nago. Dribble na punta. Kanino? Ambito. To Barres. Barres ngayon. Nakalala. Inangat. Salazar. To Motol. Bounce pass. Berder sa gitna. Pancho. To Berder. Perimeter. That is good. Outlet. Salazar pa rin. To Reyes. To Malyari. Sa gitna. Pagayunan. Kick out. Salazar. 10 to shoot, bounce pass, Motol. Itinira ni Motol. Barles, pumukol.
No good. Rebound na pupunta kanino. Guevara. To Ambito. 10 to shoot. To Salazar. To Reyes. Inilaglag. To Ambito. Pumukol. No good. Rebound na punta. Pagayunan. Sa gitna. Tumakaan. Nawala yung bola. Bola na punta. Motol. Outlet. Reyes. Ang bilis. 2. Manipol. To Ambito. Ambito ngayon. To Guevara. Back to Ambito. 10 to shoot. To Guevara. Guevara ngayon. Patres. Tumubok. No good. Rebound. Pagayunan. Holding the ball. To Manipolo. To Torre. Perimeter. Back. Kakarinig ko pustiso. To Pancho. Back to Simon. Simon. 10 to shoot. Inilaglag. Guevara. Okay, good. Dadaan sa pick. Manipolo. Manipolo ngayon. Triple crossover. Nakawala. Itinira. Logo. Pancho ngayon. Pancho. Pagayunan sa rebound. Tutore. Torreyes. Fear drop. Guevara. Ambito. Ambito ngayon. Okay, good. Reyes ngayon. Dumaan sa pick. Guevara. Guevara. Katapikan. Bola. Mapupunta. Kanino? Guevara. 10 to shoot. To Simon. Pumukol. No good. Rebound. Torre. To Motol. To Manipolo. Roy. Step back. Kick out. Reyes. Fake. Reyes. Shot is no good. Pabro sa rebound. To Ambito. Ambito. Sumubok. Patres. No good. Rebound na punta. Kanino? Kanino? Dumaan sa pick. To Ambito. 5 seconds to shoot. Pancho ngayon. Itiniras. Tutore. Perimeter. Guevara. Perimeter. No good. Rebound. Tutore. To Manipolo. Susubok. No good. Pablo sa rebound. Pablo ngayon. To Ambito. Itinira. No good. Pablo sa rebound. Itinira niya. Susubok. Bang! To Pablo. Back to Simon. To Pablo. 10 to shoot. To Ambito. Itinira. Perimeter. No good. Rebound. Mapupunta. Kanino? Pancho. Tatapikan. Bola napunta. Kanino? Torre. To Pagayunan. To Reyes. Pumukol. No good. Pumukol. No good. Rebound napunta. Pagayunan. To Malyari. Malyari. Bounce. To. Bounce pass. At tabay for 3. No good. Pabros. Malyari. 20 shoot. Malyari pa rin. Crossover move. To Salazar. Fear drop shot. No good. Motol. Pabro. To Simon. Fear drop. No good. Pabro sa rebound. Shot is good. 10 to shoot. Tumaan sa pick. Tinira niya. No good. Rebound na punta. Pabro. To Simon. To Ambito. To Atabay. To Pabro. To Atabay. Atabay. Dumiskarte. Nilaglag. Shot is good. Walang. Salazar ngayon. Pagayunan sa Lopos area. Motul. Bumubuhat ng bantay. Tiniras. Pabro ngayon. Long 2. No good. Pagayunan sa rebound. Ito Salazar. To Malyari. Tatakbo ang street play. Malyari. Lilipad. Second. Simon. Simon ngayon. Outlet. Pabro. 10 to shoot. Bola. Natapikan. Pascual. 2.
Salazar, nakawala. Simon, bounce pass. Try to shoot. Tot Atabay. Pascual. Pinilaglag, Salazar. Itinira niya. Malyari, pumukol. No good. Hindi ba napunta kanina? Barles ngayon. Barles. Christine, napunta. Torre. That is good. Pablo. To Barles. Back to Pablo. Christine, para kay Malyari. Malyari, nakakita. Lilipad. Nilaglag. Torre, malakas. Malyari ngayon. Foul. Dito kaya. To Pablo Pek. Foul. To Malyari. To Salazar. To Motol. To Torre. Perimeter. No good. Parle. Binaras. To Salazar. Balas pa rin. Binaras ang dalawa. Patigaan. Sa kanya pa rin. Pistul para kay Torre. Outlet. Malyari. To Guevara. Pistul para kay Pascual. To Torre. To Malyari. Katapik. Bola punta. Ambito. Cross overhead. So Ambito sa malayo. Nagod. Dribble na punta. Pabro. Umatras. Ipinasa. Simon sa gitna. Inilaglag. Salazar. To Malyari. Ambito ngayon. Nagod. Pabro. Ay Pancho. Nagod. Salazar. To Pascual. Nagod. Pascual pa rin. Simon. To Pabro. Bumukol. Nagod. Rebound. Mapupunta kanina. Pagayunan. Holding the ball. Outlet. Salazar. To Malyari. Crystal para kay Salazar. Malyari. Malyari ngayon. Nabubos ng oras. Malyari pa rin. Step back. Nagod. Dribble na punta kanina. Motol. To Salazar. Bounce pass. Motol. Bumubuhat ng bantay. Simon. To Guevara. Nagod. Tinapay. Kapunta. Bola. Salazar. Katapikan. Simon ngayon. Simon. Tinira niya. Nagod. Motol. Outlet. Libre. Hindi karte. Tinira niya. Manibolo. Hindi karte. Nakawala.